Jane Sakwa he Shramnik Sakwa anti-chain. Zia chu mani insara vak vai te sakho mu chua tina aniber. Shramnik ti zia chu mani insar sang sakwa vanga vak vai ti ten alelin thei ane. Chutiang mi te sakho mu chua ani vang aniber. Veda hun laya pui thiam ho inti ho tu le anrong bo na rem changa manga thunei na pumhum du ho kal zonga sakhuana kalpui le nun pui dua ram noya waka tharau lam lung oina zong ho kha mi wak vai shramanas anti-chain an sakho mu chua chu mi wak vai sakhua Shramanic religion anti-tamai ane. Jain Sakwa he Jainism antia amu chuak tu chu natapta Vardhamana ane. Aming Vardhamana he Jainism amu chua vanga aming putharta Mahavir neturo pui ti hian alu alanin alart zok ane. Ama he kumbisi zanga songkolep kwa Bihar Ramharlam Kundagram kwa Vaishali Khobula apianga apa he Satya chi a naram vela lal haraja rambung khata rorel tu nathok ania anu chu tisala ane Mahavir chu chung konuam sataka lo piangin alo seiliana anau pan lai poin en kol tu nars panga ane achan chin soidan pakhata chuan Mahavir hian nupui yasada nein fanu pakhat anei bok ane khovel nomna le lal in ro pui kalsana wa vain shom tin reng tuara tharau lam nun thamwana zon hadu lena anu le paril ro tina thlawin anthi hun anghak ta nein soi ane anu le pa boral nuwa a unau pa remti nein kumsom thum au pa anin pianon na tranga zalen na zong turin intire theina nun kong azota a yenle lo nei lovin awaka theto pa fian rial hun mangin nikhata cho voi khatte aya eile in lovin atal mai bok chen atopa sal thing noya fian rial hun aman lain harna achangta ane nun ziale nun saltan chan zalen nakong amuta niin ain sha thutiam panga len suakin zalen nakong muthein ahreta ane chung thutiam panga ti chu hengte he ane ahimsa nonna nei reng tinat lo satia thudik soi asteya mithil engma ruklo brahmacharya mei chiat mi patna mangmi alo tora in von thiang himna aparigraha thil engma nei du lo na duam lo na he athu zirtir he india ram mar chaklam panga kumsom thumte me awa puita ane kumsom sri panhia upa ane in kum bisi zanga som ni le pasariya bihar ram papa khwa athita ane athi hian ama zuitu nuai thum singsri sangsri vel anom man ane jain ho hian sakhodang ang bokin sakholek buthiang lem an neya chu an sakholek buthiang lim chu agamas ante gani pitkas ten han soi bok thren chu lo ni lian dewa an thel lea chu angas le angabahias te anne Jain ho thurin le thuzir tera langsar zwalta chu hengte he ane jiwa mishing tharau jiwa anti he om ngeya tharau jiwa ni velo khovel thildang ajiwa anti ten an phorna boma atanga chu pian non na thentu ane anti ajiwa mishing tharau ni velo zong kha ajiwa ani vek mai heng ajiwa hian
mishing kharau jiwa kha an phuar be awangin zalen na an mo malo chuan pian non na boma an tang thin ane karma le samsara mitinin mani thora an seng dona an na tho thatle thatlawa zirin an chan a thain a chethe chu karma thurinin aken ania an na thora lolan chu an tharau pian non na ane thil tiang zela pian non na he karma samsara thurin chu ane he ein chan hun le atop hun sei theilo ane mishing nunin atumber chu pian non na atanga zalen na kongzon ane tu ma tan puilawin mishingin he zalen na kong he amuthaya chu zalen na chu chandam na moksa anti chu ane chumi thlen na konga thil tul te chu lo soi zui zel ta ila tairat nas lunglu pathum thil tiang zela pian non na boma tanga chuak zelen tur chuan heng lunglu pathum te he vonreng atol rin na dik shiat na dik nundan dik te ane moksa Jane sa khwa chuan zelen na nei a soi wara chu zelen na chu moksa ane mai pian non le thinon na ata zelen na ane he moksa hi min lunglu pathum tia kan soi ta kha azo chuan achang thei ane hei mishingin pathian teloven tu ma puiloven ane theya chu chandam na chu tu point amain asul chuak the tina ane ahimsa nunna nei tinat lo he Jane ho thurin poimo tak ane mishing le ran nung tin reng te tinata turtir andolo le nunna nei te turtir ai chuan manin tur athazokin ansia ane he an thurin awang hian khwal jinna te po ran nung te ti hlumlawa nol bo na tur mun phiate an keng chen ane Jane hoven ahimsa an kalpui dan he athuk boka an sa khwa he ti hlumlo sa khwa danon killing religion ahimsa dharma an ti reng ane Jane chen khat chuan he an soi fo chen dan hlu le sang ber chu nunna neya siam to phot tinat lo top he ane te in Jane hoven an sa kho chin chiana swastika an neya swastika ti chu sanskrit tong athae tina ane kumbisi sang nilama po khan he chin chiana he harapa huna an lo mang to chen nia soi ane Jane ho he pol rang lian tak tak pahnia arin chena chungte chu digambaras pol le swetambaras pol anni arin chen chan langsar nia an soi te zinga pahni emo han soi ta ila pakhat chu an pui thiam te thomno in bel le in bel lo thuwa ngai dan in an lo wang ania anin chen tak hi chu mahavira thienu fe nema sela adam lain pui thiam te thomno in bel dan thuwa hian ngai dan in ang lo alo am tran to ani adang le chu an mei chia te pui thiam na telvelo thu dudan in an lo wang ani le hei po he mahavira damlai tanga lo am tran to nia soi ani siksa khwa muchuak tu chu guru nanak ania kum edi sangkha jeli somrup pakwa talwandi khwa apianga anule pate he lo nei mi annia ramzau tak nei mi hausa nuaya ram en kol tua antang ane apa mingchu mahata kalimdas bedi ania nanaka chuan nilenga na atho ha nep nuwa chuan tlailama pathian fakna hla asa thena nanaka chuan hlate apho thena sakhwa ala ursun na chuan anun athunun hle ane nikhachu luya ain bua join ram noya
pathian omna lak bawin aom tatlat maya tu main an mutalo ane ram hnuaya aom lai chuan pathian chuan pangpar zuno khat alo pe a anena omreng turin thu atiama pathian o chu anena hetiang hian alo thlenga emal soma piang te mal ka somanga inena ka omanga lim turin ka siam ta che pathian ro puile pathian engkem ti thei kani e tin ram hnuai atanga khuwa alo kirle nuwa ni khat chu tong lowen aloma ram hnuaya aom lai khan pathian choi moinan lamoi tak tak te asa thena a hla phuat zinga pakhat chu hetiang he ane pathian pakhat chau a oma a ming chu dik ania thil engkim siam tu hlaule huat nei lo chatuan mi thi thei lo mania omchok ro puile khongai na khat ten nanna ka chuan hindu le muslim kan lo om chuang lo ve ten asoi ma sabera chu chu siksa khwa adin tan na bul alo nita ane sik om zia chu zirlai tina ane hetia pathian kauna a muwang hian an ha tholai chu ban sanin india ram mun sang sang atloa india ram pon lam thlengin asa khothar chu a thedara reilo ten huwa zuitu ane ngala muslim hun pui meka atloa hindu le muslim angkhatin ayana tichuan nanaka chu kum sang khat zanga som thum le priata aboral ta ane athi main a ayo guru ni turin angata arwat ane siksa khojir tirna chu hetiang hian toy fel dewin han seita ila pakhatna pathian chungchang guru naka chuan pathian pakhat chau a umtin azirtira chu pathian chu thil engkim siam tu engkim ti the muntina om ania a ming chu ming dik ania pathian chu milema a thelawang ten azirtir chen pathian chu mihring angin apiang thelo atibok ane panhena tharau chungcha mihring he pathianin ama an puin asiamani ti siksa khwa hian aringa pathian thu oya thiltha titu te tharau chuan chandamna anchang anga du thlanna he mihringin kan nei ati siksa khwa hian karma thurin le piannon na thurin apoma mitinin damlaya kan thil tira chu kan tharawin kan piannon le huna asengang ten pathumna chandamna chungchang chandamna chu pathian mingdik lamrang chuwa thil thati ania chutianga ti chuan pathian khongaina amuang khongaina he zirtir tu guru kaltlanga don thai ani guru nanaka po he pathian mithan ani wangin zanale ngai sanna pek tur ani chandamna chu pathian hriata a oma chandamna changto harau chu piannon na laka a filemang he khovel dam chuangin chandamna he chan thai ani mihring te chu mani masialna an kha wangin guru chanpuina an ngaya khovel fin na ringot chuan chandamna a hmu thelo ane min thiltha an ti chuan helaya chandamna an changang guru te hian karvaka philosophy zirtirna tharau khovel aom lo wangin inei chenla eila inro tia zirtirnang chi he andu lowa thil thate an ngai poimo em ane palina thil siam chungchang khovel he pathian siam ania khovel he atak anilawa maya mai ane te upanishad zirtirna chu nanaka chuan pongpo hnol lawen
maya chu pathian siam ani ti zongin apoma maya chu mit vai wanga thil mu sualang he ani entirnan thimhula frizen toite kalkonga omchu rule mo titan chuan rule ani atakero chu sui ani si rule nia vahmun takha maya wang ani Zoroastrianism he khovela sakho po bert zingami ania kum sang thumlaya upa ane Persia ram sakho ania Persia chu tunlaya Iran he ane Islam lopian chua ma phei khachuan herama hian sakho lian berle lunber ane Zoroastrianism he achang chuan Mazdaism ti point an sei boka chu an pathian chung nungber Mazda fing emo ahura Mazda lal fing emo ti tanga lak ani he sakwa muchuak tu chu Zoroastra ania kum BC sangkhat velami ani Zoroastra te in sei ani bok Zoroastrianism he tura Iran le Afghanistan ramin karvela ain tana adar zau zela India rama po alo lut ve bok ane India rama chen Parsi hot chuan sap tong le Gujarat tong in an sa khole khabute po he kum edi sangkhat ko vela khan an lo let ling neya sei ane Zoroastrianism zui tu te he Gujarat le Maharashtra state ate antam nia seithin ane Zoroastrianism hian sakhodang ang bokin lekha puthiang lem annaya aming chu Avesta ane Avesta chu edi zabilina tanga zabiruna la vela ziak la khom ania Avesta lekha bu he abu pum pui chu motor awang lemaya a 10,000 chau mu thei are Avesta ba ga hian gathas bu an nei boka he ero hi chu labu ani ve thung Zoroastrian ho thurin tlampui han seita ila pakhatna an pathian chungchang Zoroastrianism sakwa an pathian chung ber chu ahura Mazda ania pathian fing ten an ko chen ama he Zoroastra siam tu ane Zoroastrianism le India ram haron run tu Aryan ho sakho he inzom na thuk tak nei niarin ane ma sang sakho le kabu Veda suna an pathian varuna le ahura Mazda he kong eng emotala inzom na nayangai ane ahura Mazda ba ka hian pathian dang vayu te mitha te ni pathian te ro pathian te po an bebok heng zinga hian ana hi ta le mitha pathian te he anda sang bi ka ahura Mazda ne an pathum hian pathian ro pui pera an ngai ane mitha chu van sam pathian thuthung le eng pathian ane panhina leile van chungchang Zoroastra chuan vanam le meidil aringa vanam le meidil inkara mun Catholic hoven purgatory anti angkha a aring boka vanam kailo le meidila tlalo chu mun lai hol limna po omlona shiomna po omlona an anga amaro chu he hmuna hian an hlen lovang he hmuna tang hian mithi tharau chu a chung ten re theite an tran puya thil pek te an pek chuan van rama akai theng pathumna rorel na ni chungchang Zoroastrianism zui tu te hian hun topa chandam tu Sosian chu alokal an be serenga he chandam tu an be se he
Zoroaster thami aniang avesta bua chuan thi nuwa tharau chuan vanam a thlengemo thlengloemo nun top a omlo vanam thling tur hian enna nasatak neite nile arsi le tha kalpel angayane vanam pan nakonga kaltur chuan tharau chuan fiana atok tur ane he sakhua hian taksa thole na le rorel na om ngei dorin aringa chu khovel topa om turin an beisei ane mithirwang dana in Tower of Silence Zoroaster zirtir danin leihe table lo tur anelawa mithirwang he bollo ane wangin lephum an remtilo ane meya haral po andulawa tuya paipo andulo achan chu leite meite tuite he thiang himin an sia mithirwang bolloa an ngai dale tiral nan an phallo ane chu wangin an mithi te dana turin Tower of Silence re duk na ngoi reng ne in chong sang pui an siama chu da chuan mithia piang terwang an da then Tower of Silence he khopon mun sanga an sathina mithirwang tuman an khoilo nan le mi ruang chu tiral thui nana din ane he in chunga hian ruro paina mun po a oma mipa mi chiale naupang ruang danan mun sang theu a om pui thiam te hian misual te ngai dam ani theina tong traina an hlan thina mi alo thi vele hian taksa chu puan thiang himin an tuama lungchang tak abiga chei chunga an zala ti chuan pui thiam chuan lapasare an cham then chumi hnuah chuan mithirwang chu zonein an la chuaka Tower of Silence lam an pan pui then mithi chung ti chuan trapin an sun thina mithirwang ina tanga labo ani hnuah chuan arwang an zalna khan bong zun an the then nia soi ane amun an thlen nuwa mithi mai chu khulawin an da thina mitinin thana hun nu an mang then chumi hnuah chuan mithi an dan muna khan ruang chu an kalsana mulukolten arwang chu darga thum vel chungin an eizo vek then aru ro chu ru dana an pai then mithirwang chu Tower of Silence a an kalpui main ui an liatir then khat chuan mithi tak sapeng then khat kha ui an ei tir then bok achan chu ui hian thil ti theina nein an ring tlata mithi tharau vanrama chuai tura rinna an nei wang ani Zoroastrian ho hian ui he ran nung thiang lima an ngai tlat ane Zoroastrian ho te hian thiang hlimna an ngai sanga Tower of Silence an nei chan po he leite meite le tuite table lo an do lo wang ani ber phun local zela ero chuan mithirwang electric hall hanga halral te po anom to nia soi ani